Babe ambil 2.000 dah. Menurut 2.000 saya 6.000. Nggak sanggup. Nggak adil. Nggak adil. Ini kemendannya siapa sih? Kemendannya gua tahu kemendannya lu. Ngerti kan gua kemendannya? Iya, umpamanya kok komandan, umpamanya komandan 4.000. Tuh. Gua nggak bisa, nggak bisa. Yang capek gua, yang ngomong gua, yang usaha tanda tangan surat paling kalau rapat gua. Masa gua kudu 4.000? Nggak bisa. Nggak bisa. Balik. KTP Pamir udah jadi kan? Dari kemarin. Iya, udah anterin, dia mau perlu. Sekarang gini, Baba sama si Nur diam di kelurahan. Saya mengantar KTP Pamir. Loh, lu berangkat ke sana? Iya. Nggak kena kalau kata gua mah. Soalnya? Soalnya udah tinggal hasilnya. Maksud Bapak gimana sih? Apa sih? Kenapa? Ya kan mau nggak mau di sana kalau baru 10.000 mah tentu dikasih. Jangan suka sirik sama rezeki orang. Bapak kan anak buah saya sama dia si Nur berdua. Ya gue ngerti, anak buah juga kapan seringan ngentitnya. Jangan surya pikiran sirik sama orang. Hah? Seandainya ini duit dibagi, saya juga gak bakal ke sendiri. Bapak ngomongnya nggak bisa sama Amir, AAUU, malu saya. Nanti kalau misalnya Pak Amir ngasih buat uang rokok, lagi saya atur duit mah, misalnya dikasih 10.000. Bapak ambil 1.000. Nur 1.000, sisanya saya, Pak Lurah, Pak RT, sekalian kebagian. 8.000. Emangnya? Umum, kalau bagi RT, bagi lurah, udah nggak ada jalan. Yang tentu ada 8.000, lu kantongin semua male, ya kan, Dor? Nah, sekarang begini aja. Supaya adil, gue yang bagi. Lo mertua sama mantu kelihatannya ribut mulu. Lu mau bagi apa? Duitnya. Lah mana duitnya? Lah berangkat aja belum. Lu kok bisa ngatur lu? Lah duitnya berangkat aja belum. Ini baru bertengkar soal sekarang, soal duit. Kalau dikasih sama Pamir. Ini jadi mengenai soal ribut, mengenai soal pepesan kosong ya. Kira-kira begitu. Udah. Bapak ambil 2.000 dah. Menurut 2.000 saya 6.000. Nggak sanggup. Nggak adil. Nggak adil. Ini kemendannya siapa sih? Kemendannya gua tahu kemendannya lu. Ngerti kan gua kemendannya? Iya, umpamanya kok komandan, umpamanya komandan 4.000. Tuh. Gua nggak bisa, nggak bisa. Yang capek gua, yang ngomong gua, yang usaha tanda tangan surat paling kalau rapat gua. Masa gua kudu 4.000? Nggak bisa. Nggak bisa aja pokoknya. Gue sih. Kalau selainnya dari 3.000, lu 4.000 itu gue udah bijaksana. Ya ilah. Udah, lu bagi sekarang. Bagi. Apa stempel nggak dibagi? Lempar RT. Lempar RT. Lempar RT. Main ketap-ketap. Ya berhubung tugas. Hah? Berhubung tugas. Mainan ketap. Ya kena tugas, saya giat. Biasanya belum datang hari. Tugas dia. Ingin hari udah datang. Iya Pak RT, dan namanya saya kan sebagai bawahan harus duluan. Ada duit kali. Ya baru rencana Pak RT. 10.000. Ada duit. Belum tentu udah. Ini Pak RT jadi duit 10.000 dibagi 3. Gua mana? Nggak tahu ini aturan dari Mali. Bagi 3. Yang pegang Pak Mali. Gue yang ngatur nanti. Maksudnya? Duit 10.000 dari Pak Amir. Jadi maksud saya kena saya juga bawahan Pak RT. Dia saya kasih 1.000 nggak mau, dia mintanya 2.000. Cuman nanti Pak RT yang ngatur nggak nerima, Pak RT maunya bagi sama juga. Maksud saya bagi rata di kelurahan ada berapa orang supaya kita makan rame-rame. Mengenai soal uang biarpun namanya ada sedikit kita arang sedikit. Itu cocok. Iya, saya juga nggak begitu, RT. Benar. Ini banyak, emang bukan lu doang yang kerja di sini. Betul. Ya, gua kalau bukan dari situ dari mana RT emang ada gajinya? Benar. Udah, mari 10.000. Ini ngomong-ngomong Pak Amir udah kemarin belum? Belum Pak RT. Ini mau baru berangkat ke sono nganterin. Ini Pak RT baru rencana. Baru rencana mau ke sono, kalau Bapak Be mengantar ini KTP-nya udah jadi. Duit mah belum ada. Jangan dianterin. Apaan? Makan. tuh, maaf tuh. Jangan ada KTP-nya. Gua belum tanda tanganin. Belum ini. Maksud saya begini, saya sebagai aparat apa salahnya berbuat baik kepada warga supaya warga itu juga nanti beri contoh sama saya Pak RT gitu. Camat udah tanda tangan, gua belum di KTP. Lu ngomong yang bener apa, Li? Lah tanda tangan aja sekarang nanti saya bawa ke sono. Betul Pak RT. Kalau orang-orang kata lah ini cukup mama katanya tanda tangan camat. RT mengusul lah kan tanggung jawab gua. Ya makanya sekarang ya Lah RT beda. kalau nggak tanda tangan di KTP lah bagaimana sih? Benar, benar. Pak RT itu tanggung jawab keras. Supaya Pak Amir yang kemarin ngambil siapapun nggak bisa. Gua mau pengen tahu gua jadi apa Pak Amir? Pengen dikata apa? Benar Pak RT, benar. Benar. Dia warga. Ini Benar. kan keperluan juga buat dia. Benar. Betul. Apa dia nggak menyapa ke kantor kelurahan? Betul Pak RT. Jawabannya begitu aja, dia nggak mau aja soal datang kemari Pak RT. Dipanggil apa belum tahu datang. Kerja bakti belum tahu datang, apa belum tahu datang. Sampai KTP dia nggak mau ambil menjadi apa? Belum tahu. Ini ini ya. Iya nggak? Jawab. Lah ini Pak RT ngomelin siapa? Model orang-orang boleh RT-nya digituin. Benar, setuju. Ini dia ngomelin siapa ini? Pak Amir. Amir. Lah ngomelin Pak Amir kok gue yang dibawa-bawa? Belum tahu siapa gua kali ya? Lah ini Pak Amirnya nggak ada. Betul Pak RT. Enggak. Iya. Kita sebagaimana pegawai desa, aparat desa, jangan mau dipengaruhi dengan cara begitu aja. Iya nanti kalau Pak Amir udah ada duduk sini boleh maki-maki. Lah ini masa aja dia pakai talang. Gue tahu. Pak Amir gue tahu bahwa Pak Amir menjual tanah, menjual kebun. Iya memang. Iya enggak? Gue tahu. Iya. Iya enggak? Betul Pak RT. Kalau giliran keributan kita dipanggil, giliran apa kita dipanggil. Giliran jual Kalau tanah? giliran jual tanah kita nggak dipanggil, dianggap apa? Gue pengen tahu. Benar, Pak RT setuju itu begitu. Kita sebagaimana aparat desa, ya enggak? Jangan dianggap pelupaan. Kalau perlu doang dicari-cari. Gini nggak perlu? Gini nggak perlu kita dibuang. Benar Pak RT. Ya apa? Ini jadi talenan ini Malik. Ini kalau ada Pak Amir omelin jangan saya lagi. Begini Pak Bodong. Ini catur. Ini Bapak RT kemana nih? Pak RT belum datang. Emang Belum datang. Belum. Urusan Oh, orang kelelep ah. Saya menanyain KTP Bapak Amir. Oh. Pak Amir kan KTP-nya kan belum diperani di sini, belum dirapikan. Belum. Nah, saya rumaranin sekarang karena besok pagi ada pembayaran tanah. Di sana. Iya. Ini mengenai KTP memang semua udah selesai. Ah. Cuman belum ada tekenan dari Pak RT. Nah. Lah Bapak RT gawe apa aja sih ya? Dia lagi banyak sibuk sekarang. Kan dia mahajat. Wajat. Mahajat Pak RT. Wah. Oh, Pak RT mau hajatan? Bulan depan. Nggak pulang undang. Oh, Belum ada undangannya. apa menyunat? Tidak mau operasi kuping. Operasi kuping. Ngawinin. Ngawinin. Oh, ya bagus kalau begitu mah. Ngomong begini. Heeh. Begini deh Pak Bodong, kalau kata saya mah, Pak Bodong aja selesaiin dah. Sebab ini Pak Bodong, kalau Pak Bodong pengen dapat duit, komisinya rada gedean dikit, duit sampai yang ogah. Oh. Dong. Bisa. Enggak boleh. Lu jangan suka menyalahkan. Iya. Menyalahkan prosedur. Ini duit lagi datang, gocap. Pokoknya begini Pak Bodong, kalau Pak Bodong bisa ngatasi urusan ini kan aturan kagak lancar jadi lancar. Urusan Pak RT mah ditanggung kecil. Ya bagus deh Pak kalau gitu. Itu RT bagaimana saya nanti bisa diatur, Pak atur Pak RT. Pak Bodong, Tak. pokoknya kalau Bapak RT belum datang, jadi amin aja. Yang penting, RT atur. Bapak. Ini. KTP lo ngambil KTP gue tahu. Tahu aja Pak RT. Lagi kalau bukan mengambil KTP masih lu kemari. Bukan Pak, soal Pak Amir nyuruh lo. Ngomong aja deh, dah. Dia sama duit matang, sama duit matang. Iya, soalnya besok pembayaran tanah Pak di Bogor. Jadi biar sebagaimana mungkin KTP Pak Amir mesti dipercepat. Gitu Pak. Pak Amir ngapain rumah? Lagi ngapain dia lagi ini aja lagi nunggu. Jadi dia lagi ngitung soal tanah duit keuangannya berapa gitu. Dia nggak menyabak kantor kelurahan. Apa udah kemari Pak? Cuma sekarang dia lagi nggak ada waktu gitu Pak RT. Sibuk. KTP udah jadi. Tuh, iya nggak? Nah, Kan Ya syukur dah, syukur dah. Kalau udah jadi, berarti saya sekarang suruh marahin ini Pak RT. Gue bukan soal duit, penghargaan dong. Udah lebih mem dia begitu pansir. Nggak apa-apa gua. Pak RT begini, mungkin juga Pak Amir nanti kalau KTP-nya udah dibawa pulang, mungkin juga nanti gue udah kemari, Pak. Sekarang gua kasih lu KTP Pak Amir. Hah? Terus lu bawa. Heeh. Jatuh diambil orang, nyolong tuh apa disalahgunakan. Masa nggak kena Pak Amir? Kena. Ya, itu benar juga. Nah, Dan lu betul. juga kena. Saya kena juga. Kena lu yang bawa KTP. Soalnya saya malingnya. Bisa sekongkol, bisa sekongkol, bisa. Sekongkol. Lebih baik Pak Amir datang kemari. Gua mau pengen tahu Pak Amir. Loh, Pak Amir suruh kemari. Ibu, ini bener begitu, Pak RT? Kasih tahu Pak Amir, suruh kemari. Ya, Bapak mau, soalnya begini Pak, dia udah marah-marah mulu di rumah. Udah marah-marah mulu, besok tanahnya mau dibayar. Kalau Bapak sekarang, saya pulang diomelin lagi dah. Marah-marah? Iya. Sama siapa? Sama saya. Sama lu? Iya. Kan sama lu, bukan sama gua. Jangan juga sama Pak RT, saya bukan sama Pak RT. Coba-coba kalau marah-marah sama gua, kalau gua ngeceplok mukanya. Muka orang disetempel. Biarin, paling nggak kebal. Gua tahu ya. Pak Amir, suruh kemari. Ya itu bilangin, Bilangin. Udah, Pak Amir disuruh ke sini, sama Pak RT. nggak bisa sama Pak RT gitu. Iya deh Pak, kalau gitu mah dah. Udah, bilangin ya. Iya, Pak. Cepetan. Jangan mentah-mentah orang kaya. Jangan digampangin aja, gara-gara gini. Tadi bodong mau main tarik tangan aja, Pak RT. Lemes Mau dicap sama bodong. Ya Pak. Lu gua rasa suka nyolong stempel nih kali. Nih, Pak, nih. Saya nggak berani ke tempel kelurahan, saya nggak berani Pak RT. Stempel gua jangan disalahgunakan. Saya tahu, saya Jangan ngerti. macem-macem.